Hai le guai, tuni leitung bup tatsat lo thungen pawl kha khat khat vei a ki-om thei bangbang tu-in a thungetna hun khat Topa'n hong pia man nakpi takin lungdam hang. Tuni in a hong zom thak ka hi, tuni kha khat khat vei kikhopna hong kihel Zangkong Liseh Kulan pan Joy Tabernacle Church panin a patung a tungah zong lungdam, tuate eite tawh kihel ya Sia Enpi, Tahan Mercy Baptist Church pan nakpi takin a lungdamna tawh muak hang ei. In tuni eite Lai Siangtho simna tawh ei zong hanthotna tawh thang pe ding bel Zangkong ah Yangon Christian Church ai dia. Yangon Christian Church pan Pastor Reverend Cing Sian Lun, Siamah Lun a ci tawh, Siamah Boih No a ci tawh hi na, Zangkong ah Yangon Christian Church. Tua takah tua Pastor sem sianu in a tuni hanthotna Lai Siangtho simna tawh makaih ding hi ci gen nuam hang ei. Facebook ah pan a zong Zoom hong kihel thei lo ten zong Facebook pan hong na kihel un ci tua hong zawn nuam ing ei. In Lai Siangtho khat hong sim ning in, tua khit takteh Japan pan, Tokyo pan a Nu Lun in a thungetna hun apna khat hong neihsak le maw. Philippi a lian 4 a neu 4na pan. Topa sungah lungnuam tawntung un, kong gen kik ding hi, lungnuam un. Mi khempeuh tungah na migitna uh na kitelsak un. Topa hong nai hi. Na khatpeuh ah lunghimawhin patau kei unla, na khempeuh ah lungdam kohna tawh thuahin, thungetna le ngetna Pasian tungah na tun un. Tua hileh theihtelnate khempeuh Pasian lemna in Khrist Jesu sungah na lungsimte uh le na lungtangte uh hong cing ding hi. Nu Lun thungetna hisak pah ni. Hun apna thungetna nei ni. Halleluiah, itna hehpihna tawh kidim a kote nuntakna hong cing hong khem kong biak uh Topa Pasian aw. Topa nangmah na hoih hi. Tuni in a ko leitung gam tuamtuam panin a Topa hih bangin a tatsat lo thungetna sungah a kihel na tate khempeuh ahi thei zah hong kaikhawmin, aw Topa Pasian aw, kha khat a khat vei ka neih uh Topa a 14 veina Zoom kikhopnate ahi zongin Topa aw, ni 800 le ni 36 cinna lungdam kohnate ahi zongin Topa aw, khatvei hun pha hong zangsak kik thei na hih manin Topa a masa penin lungdamin na min hong phat ing. Topa aw, tuni in a na mainuai a hong kun na tate khempeuh ahi zong Topa ka omna tek uah nangman hong ompih inla, tuni hih biakpiakna hun sungah Topa a kigen ding thute le Topa aw ka zak ding uh teci khannate ahi zongin Topa nangman a zang a gen ding na tate a kam a muk hong zang inla Topa aw na Kha Siangtho in a Topa aw a kam a mukte uh na zat manin ko a za ngai mite a dingin zong ka nuntakna uah Topa aw a thakin kilamthakna le nuntakpih kammalte a suah nadingin Topa nangman thupha hong pia in. Na khut siangtho sungah hih ka hunte khempeuh uh a kipat pan a tawp dong na Tapa ka Topa Jesu khat bek a min siangtho suangin hong ap ung, a nungta kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. In a nungkal sung tengin a Japan gam a huihpi nung typhoon nung in a phawk hang mate, Japan gam phawk hang in, nasia mahmah ci ni, huih khauh mahmah. In tutung huih pen Japan a huih nung pen a tawp dong la follow keng in a, nidang a huih nung le ai cia a kantan a i ci nun hi ven. Tutung pen a tawp pan a luzang dong, a deh a luzang dong nungto dan a, a track na i ci kilah kei a hei le a gambup nawk di ve cin. Tua zong phawk hang mate, Japan te phawk hang ei. Tate a it mahmah a gam makai uh, Shinzo Abe zan in a state funeral hi in a tua zong hong phawkpih ung maw, Shinzo Abe. A gam uh Japan gam, gam daih nading, a khantoh nading, a stable mahmah nading a Ka leitung bupin zong i muan le a gam mite in zong it mahmah khat uh. Tua zong hong phawkpih ung ei cih maw Japan te. Tuate ko hiah America zan Florida tengah huihpi nungin hurricane upmawh zah sang hat zaw, a ngaihsut uh sang zong tawm khat hat zaw deuh inah tui zong khangin a hiang gam khangto ding zaw deuh mai nom inah hun lapa ni li ni nga sap pek a kal sap pek a kithei hin amau bel kihemkhia unah inn le lo bel sia mai ai zong mi bel kihemkhia a cia tam. Si lo dan hi zana news khat ket pak le 17 ci pen. Ei Kawlgam Nargis lai bang hi pek mah le sel cip mawk uh cianga tua teng thuak le bel hon khat man a vik a teng tampi pek mah zong si ding hi na. Tua khat tu teng thupiang maw, tua zong America gam mite a diakdiak Florida omte zong phawk hang ei mah ta. Tua gen nuam hangin. Tate dente thungetna ni hite dente bel a tuam inah thungetna nei ziahziah ni inah ai zong den thungetna tomno a kicing takinah tomno senpi nong neihsak ding lunggulhna khat om a thungetna tom nong neihsak phot zawzen le cin ut hang ei. Khatna ah dena i news zak lasa siam kapno le Pasian mizat mahmah, Pasian nasemte innkuan i siam mah mite ci hia. Tua teng nusiatna Facebook a zingsang i thawhte tampi takah nana om inah tuate thungetna hong phawksak inla. Tuate a nihna ah a tom kimcing inah a huampia i nget dingin tulaitak Kawlgam zong nakpi takin phawk hang mate dena patung in gen nan mai inah Kawlgam pen Pasian zia le tong tawh hong uk lo mawk uh teh hong hepkhat khiatsak le cih ka thungetna hi ta. A masa lamin bel Pasian gelna khat peuh om kha tam maw cin a lungsim uh gam makaite lungsim ngaihsutna Topa hong heisak dih cih leh mihing in ngak la hiam tu zong hei pek mah kenah a lungsim ngaihsutna hei lo ei teh gam mi dingte mah Topa hong pia leh ci ngeu hi viau. Hong hepkhiatsak mah henla gam mi million 50 valte a kin 50 valte a ngai cih tua pen kei bang ka thunget a sawt ta hi. Tuate tulaitak Russia le Ukraine a ding zong thu ngen dih ni. Russia in zong zawhthawh thu tawh galvan thanna tawh hih Ukraine gam gamkek ding vai pen tuni bel news update en man het kengin tuingsang siakaipite ten zong za thei za khin khan cin hih Russia gam Ukraine gam va luh ding vai tayoen taka letmat thu ding suaikai ding Putin in cih khat zan ni BBC News ah ka et hinah update bang ciang hiam hih khin hiam thei lo. Tua zong bel zawhthawh thu tawh zawhthawh vai hina hi pen thungetna ah tua teng neihsak pak leh ci hin. Koi ciang tung tama le siakaipi na amau news update. Kei zong tu zing na na in kha het kei ngei kei buai ta buai kei na. A huam tua teng hi lele a detail ina a hi lian in i tel kei zang sia en pi na hi teng a huam kim Tedim lamte pau le tom kim cing thungetna huam kim neihsak hen la. Tua khit takte ama man khit tak ciang hun pia lut ni mate siama boih no hun pia sia en pia sam hi pah ni le. A thu ngen ni maw. Na khempeuh ka zek kong biak a nungta Topa Pasian. Tuni ta ko na ta teng leitung kiu li pan kisutuah inah nangma maipha kong zon laitak un kote tawh om khawm na ih mana tawh lungdam thu kong ko masa uh hi. Tuni ka gam ka lei sung uh ka minam sung uh ah Topa Pasian ka it uh ka pahtak uh nangman nong zatsak na tate nih Kamno ahi zongin siamah mite in a hong nusiatna hangin zong Minam huam in ah dah in kap in om ung. Amau hanga dah kap khempeuh, innkuanpih zi le tate, pasalte, nu le pate, pawlpi mite le Topa minam bup nangman hong hehnem a tha nong ngotkim nading le hih bangin amaute in khanglai pipi, khangno lai pipi nong nusiatna in ah a za khempeuhte nuntakna lungsim hong lawng a, ka nuntakna uh kip het lo lamte phawkin nangma sungah ka kiphungvuh zawknate hong suakkim dingin ah Topa na nong sep ding na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, na kammal sungah lokhopa in lo sungah tuite a ut utna hei theih bangin kumpite a hei thei nangmah na hihna nong pulak khin hi. Kawlgam buaina hangin ah gam mite genthei in thum in tau in nisimin dipkua patau in om ung. Topa nong muh loh khat zong om lo ahih manin Kawlgam sungah nangman vai hong hawm inla, kumpite tungah thu a nei a nungta Pasian in gam le minamte hong it hong khual ding, Topa Pasian hong deihsak ding, gam uk kumpi hoih mah zong a sawt lo a nong piak manin ah gam sung i gentheihna haksatna khempeuhte bei in Topa Pasian gam hoih gam nuam a sawt lo in nong suahsak nading zong nangma khut sungah kong ap zo hi. Na din haksa khat zong om het lo ahih manin Kawlgam vai Topa nong hawm inla, hih ka thuakna khempeuh mawkna suak loin khang tampi leitung bei dongin Kawlgam a dingin ah Topa Pasian na geelna hoihte, gam hoih gam nuam ka suahna uh a suah theih nangin Topa in thupha hong pia in. Tulaitakin ah Topa Pasian Russia le Ukraine gam zong gal le sa tawh nakpi takin buai hi. Topa na khut sung kong ap uh hi. Hih buaina mah zong Topa Pasian leitung a dingin supnate hi lo zaw in, mailamah a that zawte, a thanem zawte simmawh thu, zawhthawh thu tawh ut banga na a sep theih nop loh nangin leitung bup huam nangawn ah vai lianpite a kihawmkhiatna, thuthak lathak hoih tampi a kigelkhiatna, a kisepkhiatna suak in ah, hih hangin ah leitung Topa lawh beh lo, kang beh lo in ah, nangmah in ah Russia le Ukraine kikal ah zong kilemnate nong omsak a, hih hangin ah leitung bup a dingin a hoihzaw mailam masuan ka neihna uh a suah theih nangin thupha nong piak ding na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni na mainuai na hehpihna kong ngetna khempeuhte uh Topa nong za nong dawng in thupha nong piak ding Jesu Topa min tawh thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei, lungdam ei Sia Enpi. Tua in ah Siamah Lun, Siamah Boih No, Yangon Christian Church, Church Pastor, ama kiang panin ah Lai Siangtho simna le hanthotna a sam hi pah ni ei leh. Sianu. Shalom. Vekin Topa na thakin thupha pia ta hen. Amen. Lungdam mahmah hi. Tuni in ah kilamen lopi in ah Sia Kaipi in ah hanthotna pia dingin ah hong cih tak ciang a, lungdam taka na sang, bang hang hiam cih leh i thungetna kihel kha leh Topa hoihna pulak kha ding ci-in ah lawp mahmah ing. Ahi hangin ah kei pen ka thanemna pen ei pau tam zat lo ka hih ciang a, ta pen ei pau ka siam loh zong hong telsiam un la. Tuni in ah Topa hoihna kikum khawm ding, a kithapia bek hi lo a kikum khawm, a thalawh khawm ngiat dingin ah vekin hong zawn ing. In ah Pasian hoihsa ing. I thungetnate mi 836 vei dong Topa in tonpih Pasian, ama min phat masa hang. In Topa in ompih hi kei leh mi khat zong a kikalsuan thei ding hi lo a, Topa in kalsuanpihna hangin mi 800 val a sawt lo in mi 1000 bang cing ding hi liang ahih ciang a pen bel nakpi lungdam huai mahmah in ah, tua pen Topa hang hi. Topa hong makaihna le Topa hong ompihna kilang mahmah hi cih pen pulak masa nuam ing. Tua khit tak ciang tuni in ah, tena Sia Mungte i zongin, Sia Kaipi i zongin ah, meihset mah bangin ah, kei bel thei zong tam di, thei tam lo thei. Yangon ah om in ah, Sanchaung ah a pawlpi uh pen Yangon Christian Church, YCC. Nidang in ah ka lawmpa pen Sia Mangpu, Sia Dong Khan Mang hi in ah, 2013 kum in ah amah biakinn ah hun zat kim lai mah a hong nusia. Hi in ah amah om loh zawh pawlpi Topa in tu ciang makaih ahih manin ah, Topa tuhuang sungah, lenggah huan sungah maban a zoma om thei hing ci ong gen nuam ing. Tapa nih le tanu khat nei inah, mo zong nei in, mo zong khat nei inah, tu zong khat nei ta ing ci hi teng pulak, kei le kei kipulak suak ing. Inah tua kitak ciang inah thungetna tawh kisai inah kei pen ka u Siamah Cing Neu inah nang thungen ngen, na thunget ding om om maw kong ci inah, thunget ding tam ve e ka ci le. Hi leitung bup thungetna na zong na kihel nop leh nang thunget kong nuamsa na hih teh ong ci inah, meiset a inah. Kei zong nuam a sa takpi ka hih tak cianga Pasian hehpihna tawh hi leitung bup Zomi thungetna sungah kihel kha thei ka hih man Topa tungah zong lungdam ing. In khat veivei zong a hun, kei thunget pen nai 6 le nai 7 inah zingsang khat veivei le saw thei, khat veivei le nau ciah thei a hianga Topan amah mah in thang pia inah tua lakah kalsuanpih toto ahihnate hang inah nakpi ka lungdam. In thunget pen nuam ka sak ngiat hi. Hun zat ka pa, siapa dam lai mang pen hun zangsak thei zel inah, nai lang bek hi nang hanthot nang pian ci den inah, nai lang sung hun ka zat sang inah ni thum bang antang in thu ngen nuam zong a ci inah, hun zat sanga zong nuam a sa. Thunget pen bang hang hiam cih leh Pasian tawh holim pen nuam ka sak mahmah. Ka pianthak ni a kipan pen thunget ngiat a nuam a sa, mi banga kamsang kei cih pen hi sam lo a hiang inah Topa tawh kiho pen nuam a sa ngiat, thunget pen nuam a sa ngiat ka hihnate zong gen nuam ing. Inah Topan, Pasian tawh i kiho khak pen mi hampha kisa mahmah ing. Kumpite kumpi, tote Topa Pasian, a hoih Pasian, ei piangsakna khempeuh lakah a uk a lian Topa tawh a kiho kha ngiat, tua kana hampha om lo cih zah dongah kei khan yu chet hi inah nakpi ka kihel khak zong ka lungdam nang pulak nuam ing. Tuna i Topa kammal lam pai pah ni inah, Topa kammal Pasian inah tuni ei teng deihsak thu pen lamdang sa ing. I chairman pan zong sim khin inah Lai Siangtho ka lungsim ah hong suak pen Philippi a lian 4 a neu 4 pan 7 hi inah, a kithuap tawh kibang hang inah hih pen Pasian deihna i vekpi a ding hi ding hi cih pen um pah ing. Ahi zong inah tha lakhawm ni, hong sim ning. Philippi a lian 4 a neu 4 pan 7. Topa sungah lungdam tawntung un. Ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un. Ka hong ci kik hi. Mi khempeuh tungah na dik un. Topa hong pai baih ta ding hi. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na gen un. Mihingte in a theih lel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Amen. Ena hi i sim Topa kammal tungtawnin mimal khat ciat adingin Topan a thakin hopih ngiatin thupha pia ngiat ta hen. In i tungtawnin ah chet nga a gen nuam ing. Eite i vekin ah Topan zong a telsak khinin um ing. Kei kong gen ding sang a kician zaw in zong Topan a thei zaw zong um kha, om kha inteh. Ei zongin ah kei tungtawnin Topan ah chet nga tawh thang piakna hong hawmsawn nuam hi. A masa penin ah hih laikhak pen Paulu in ah Philippi thu um mite kiangah a laikhak hi in ah, tua thu um mite kiangah a khak mawkmawk bek lo hi in ah, tua laitakin ah amah pen thong sungah om in, thong sung pana a at a khak lai ahih tak ciangah pen thong sung i cih pen a nop het lohna mun, nuam mahmah lohna mun, haksatna mun sung pana amah nangawn tha a kipia leh a kilawm hi napi, aman thu um mite tha a piakna hi Topa kammal hi. In ah tuni tha la ding hi hang. Bang ka lungsim bang suak hiam cih leh, tulaitak Kawlgam ahi zongin ah, gam tuamtuam ahi zongin ah, i lungdamnate kiam a kha ai tam maw, i thupiang a tuamtuamte hangin ah, i zak i muh thu tuamtuamte hangin ah i lungdamna, i lungnopna zong kiam kha zong hi kha thei in teh. Ahi zongin ah lungdam loh laitak un, i lunggim laitak un, i lungkham laitak un, i haksat laitak un, ze-etna i tuak laitak un zong hi kha ding. Ahi zongin ah tua laitakin ah Topan ei a dinga kisam a sak thu pen i lungdam theih ding kisamsa hi in teh ci khat gen nuam ing. Ei pen Topan ah a tate pen a lungdam den ding hong deih Pasian hi in ah, lungdam den ding, bangbang tuak ta leng i lungdam ding a, tua i tuak man a lungdam hi zaw lo in ah, tua i tuakna sung pan a Pasian tawh a lungdam thei ding. Amen. I haksatna hanga Topa tua, Topa hih haksatna nong tuahsak manin ka lungdam a ci hi lo in ah, hih haksatna sung panin ah Topa a phat thei dingin ah, hih haksatna sung panin ah Pasian hoihnate a mu thei ding, Pasian tua lungdam a ko zo den ding, tua kawmkal sung pana tua haksatna, tua a chini tuamtuam sung pana Topa ompihna, Topa in i thungetna hong dawnna ahi zongin Topa i ama i hoihnate i muhnate tung sungah zong lungdam ko den ding Topan deih hi cih khat pen a khat a masan gen nuam ing. Topa sungah lungdam tawntung un ci. Tua i lungdamna pen khat thup lungdamsak nuam lua i cianga pen Paulu in ah Philippite kiang a gen bek hi lo in ah, tunin eite tungah a thak a gen hi cih pen phawk hing. Tu tengah ka lungsimah tua bekbek suak in ah, kilungdam zo lo, Kawlgam ah zong kilungdam zo lo, thu um lote hi ta leh, thu umte hi ta leh, Pasian nasemte hi ta leh, thu umna bekbek om, ni thua chin, tauna bekbek om in ah, kilungdam zo lo, i gam a chini ei zongin ah, a haksatnate ei zongin ah, i a chini tungtawn ah kinga i kha tam, ahi zongin ah Topan ei pen a lungdam den ding hong deih hi cih pen gen nuam ing. Topa sungah lungdam ding pen i kammal Paulu tungtawn Topan hanthawn hi. A lungdam ding deih dan pen khatvei bek hi lo in, kong gen kik in ah lungcik phapha ahihnate pen a thupi ahihna hong put tel theisak hi cih pen gen nuam ing. Tua i tak cianga lungdam i koh den ding, lungdam den ding, bangbang piang ta leh Topa i phat den ding Topan deih hi. Amen. Tua i cianga ei pen thumthum ding, tautau ding lo. Moshe in ah Israel mite pen saltanna panin ah, cumbawa panin ah Kanaan gamah a makaih a sapkhiat, a hotkhiat laitakin ah Topan amah telin zangin ah, saltanna pana a suahtak theihna ding a zat tak cianga amaute pen gam sung tengah nawkin ah pai hi ta se leh, Topan amaute ompih napi in amau thei lo. Haksatna a tuak uh cianga bangci amau pen thumthum in ah, tautau in ah om in ah, tua tak cianga amau Pasian i kam ciamna Kanaan gam sungah lut khat lo hi cih pen Lai Siangtho sungah kimu hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Topan ei a dingin ah cikmah hunin siatna a geel ngei lo Pasian ahih manin ah, eite in haksatna tuak ta leh a tautau ding deih lo Pasian hi. Amen. Tua hi ciangah a tawntung lungdam ko den veve ding. Haksatna i tuak hangin ah, i tuak khak haksatna sangin ah ama hehpihna kicing zaw ahihnate phawk in ah, Topa tungah a lungdam den dingin ah Topan deih ahih manin ah, lungdam a ko den dingin ah Topan mimal khat ciat thupha pia ta hen. A nihna ah, mi khempeuh tungah na dik un. Topan mi khempeuh tungah na dik un ci. Ina, Kawlpau in hi leh, လူအပေါင်းတို့ရှေ့၌ သင်တို့ ဖြည်းညှင်းခြင်းသဘောကို ထင်ရှားစေကြလော့။ ဘုရားသခင် အနီးအပါး၌ ရှိတော်မူ၏ci. I simna ei lai cianga pen Topa hong pai baih ta ding ci. Ina, taktak pen a piangna khempeuh pen Pasian theih lo a piang bangmah om lo ahih manin ah, tua sungah Pasian geelna pen i theih ding. Pasian in ah eite pen tua haksatna sungah zong a khuavak a tangsak ding a hong deih Pasian. Halleluiah. Ina, a tawntunga ei pen a lungdam den ding, a tawntunga mi lakah limlak ding, i nuntakna tawh khuavak a tangsak dingte hi hang cih pen gen nuam ing. Topa hong pai dekdek ding cih pen Pasian kammal in zong tampi in lak, a chinite in gen in ah, a chinite in zong tampi in lak hi. Hun nunung hi mahmah ta. Hihte pen Lai Siangtho a tangtung tung ta ahihnate pen i phawk ding zong kisam hi. Tua ahih ciangin ah hih mun san ah eite pen a thumthum dingte hi lo. Tua mun san ah zong khuavak a tangsak ding, haksate huh ding, mite a ding thu ngetsak ding, mite a dingin ah i hih theih zah a ma panga Topa min tawh i nuntak ding, i kalsuan ding Topa deihna hi cih pen gen nuam ing. Thu khat peuhpeuh ah, a thumna, a thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lo kei un ci. Ina ei pen mihingte pen lunghimawh baih mahmah, a diakdiak a ko numeite bang pen na khat peuhpeuh lunghimawh pahpah. Zing ciang bang sem ding, bang ne ding, bang hih bawl ding cih dan ahi zong i lunghimawh tam, na tam thei. Ahi zong Topa in a lunghimawh ding deih lo. Aman mi hong piansak ma limlim a pen na khempeuh zong a kicing sang piansak, a piangsak hi in ah, a tate lunghimawh ding a deih lo Pasian, aman na khempeuh hong sik Pasian hi cih pen Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Ahi zongin ah lei piancil a i pu Adam te, Eva te, Pasian kammal, Pasian kam, Pasian thu na mang lo i tak cianga, mawhna a bawl uh tak cianga, Pasian in ah na khempeuh kicing taka a bawlsaksa hi napi tuate pen amaute na ngah kha nawn lo in ah thupha tawh kigamla ta. Tua ahih tak cianga pen bang ci hiam cih leh lunghihmawhna tampi hong lut ta hi. A taktak pen i lunghihmawhna pen i mawhna hang hi, na hi zaw hi. Ahi zong Topa in ei pen a lunghimawh ding deih lo. Na khat peuhpeuh a lunghimawh ding deih lo. Topa muang ding, ama sungah kingangiat ding Topa in deih hi. Tua i tak cianga a tawntunga Topa tawh lungdam den ding, amah muang ngiat ding. I lunghimawh ding deih lo lua i cianga Mate a lian 6 a neu 33 nang ah bang na ci hiam cih leh. Mate sungah zong, ding cianga ding na lungkham kei un ci. Vana leng vasate zong aman an a pia, mate, an sal nei lo, an sal koih lo, a hiang Pasian in vak. Pasian in na khempeuh ama ukna sungah koih ahihnate i phawk ding. Tua khit tak ciang amah i muan ding, an sal nei lote zong an ngawl a si lo hi ci maw, i et kimu thei hi. Tua i tak cianga in pen a tawntung a Pasian mah muang ding, Pasian mah lamen ding, Pasian tungah kinga ding, tua pen Topa in a deih hi. Mi tungah kingak ding deih lo. Topa tung bekah i kingak theih ding. Tuni-in ah i kammal tungtawnin tha la ding hi hang. Tuate a lina kisap bangbang lungdamna tawh Topa kiangah gen ding, Pasian kiangah ngen ding. I kisap bangbang pen lungdamna tawh ci lai ve. Lungdamna tawh, Kawl lai-ah အရာရာ၌ ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းခြင်းနှင့်တကွ lungdam kohna mah tawh thu ngen ding. Tuni-ah Sia Kaipi in ah nisial a thungetna, thungetna khawk, thunget ding teng khak zel in ah, tuate i thunget sial a lungdam kohna tawh ama kiang zuan ding Topa in a deih. Halleluiah. Tua ahih cianga lungdam ko den ding in ah, ama hehpihna, kicinna, ama i thungetna, dawnnate lungdam i koh den ding zong Topa in deih hi cih pen ngen nuam ing. Thungen bek ngen, i deih khempeuh bek, i deih bek gen ngen ding hi lo in ah, hong piaksa, hong piak lai ding, upna tawh lungdam ko ngiat ding. Khat veivei cianga, aw, thunget saksak napi in ah amah pen dam thei lo, a dam lo bek hi lo, hong nusia lai, i lungnuam het lo mah e, ahi hanga Topa in a theih lo hi lo. Topa in ama ding a hoih pen a gel na hi thei zaw cih pen i phawk den ding. Ina, i thungetna sak lo a, a piang hi leh thu khat. Thunget pipi mah a, Topa in amah en i it mah banga a Topa in zong a it Pasian ahih cianga, ama i sap tak cianga zong pen in i keng Topa tung mah a i kingak siam ding Topa in deih hi. Tua ahih tak cianga i kisapna khempeuh zong lungdamna mah tawh lungdam ko a kawma Topa kiangah thunget ding Topa in a deih hi cih pen i Topa kammal tung panin ah tha la ding hi hang. Tuate a ngana mihingte in ah a tel zawh loh Pasian kiang pana lungnopna, Tua pen Topan piak လူတို့ အဘယ်သူမျှ ကြာ၍ မမီနိုင်သော ဘုရားသခင်၏ ငြိမ်သက်ခြင်း သင်တို့ စိတ်နှလုံးကို စောင့်မမယ်။ I kisap penpen tua lungnopna hi. Halleluiah. Ina mihingte kipiak theih zong hi lo, Pasian kiang pan hong pai lungnopna, tua pen i ngah theih nadinga pen Pasian deihna ahi lungdam kohna tawh ama kiang i zuat ding Topan deihna hi. Lungdam i koh den ding. Paulu in ah aman pen thung sungah om cih pen haksa mahmah taleh, tua sung mah ah zong lungdam koh den, Pasian hoihna phat den ahih tak ciangah a thung kiat lai zong, Tamando, Sawltak sungah maw, Sawltak a lian 10 sungah Paulu te, Paulu le Tila pen amau Pasian phat veve, haksatna mun, a nop lohna mun, a haksat penna mun, a nop loh penna mun hi ta se leh tua sungah Pasian a na phat veve a, Topa tungah lungdam a na kohnate uh hangin na lamdangte piang. Ina, tua i tak cianga ei i nuntakna sungah zong lungdamna tawh Pasian phat veve ding. Kawlgam a chene i ta leh gam tuamtuam leitung bup ah bang thu thu piang mah ta se leh Topa na hehpihna kicing hi. Tua haksatna sung pana, tua haksatna sungah ngompih na hih man lungdam ung. Ko teng nusia lo na hih man lungdam ung mah ci-a lungdam ko a Pasian phatphat peuh leng Topa na hong sem ding hi. Halleluiah. Tua i tak ciangin ah tua i thungetnate zong Topa in dawng ding, Topa in dawn loh ci om lo. Ama in dawn dan ei deih bang a na hih loh hangin ah aman pen thunget dawng, i thungetnate pen dawng lo ci om lo, thunget ngah lo ci bang om lo. Tua i tak cianga Topan a ni ne a mian zong hi thei. Aman pen dawn lo om lo, a ni ne a mian i ngak hun zong om thei. Khat veivei cianga, aw, Topan thunget dawng lo hiam ci khong. Zan ni a, zan ni, sorry. Tukal sunga sia khat in ah a zi in nusia tak cianga, a masa zi in nusia, Sia U Khim Maung Mye ci. A masa zi in nusia in ah tua khit teh zi nei leuleu. Tuate a zi kik zong nung deuh ang nusia. Aman bang ci hiam ci leh, ka mopawi bawl sim un ah thu kingetsak pen, U Aung Mi Aung Paung Tin Nai Cia Ba Si cih pen mi khempeuh in thungetsak, thupha piak hi a. U Aung Mi Aung ka pong theih loh uh pen bang hang hiam, bang dia hiam ci-in ah aman Pasian tungah mi gun ka thoh ci-in ah gen hi. Tua i tak cianga tua pen ama i mi gun a thoh hangin ah Pasian in ah na khempeuh a thei Pasian ahih tak cianga Pasian a hoih pen a gel zong hi thei veve. Tua i cianga Pasian tungah complain i tet ding om tuan lo in, a hoih pen dia Pasian ei a dia a gel den. Jeremiah 29 sungah zong, note a ding siat nading ka gel ngei kei hi a ci Pasian ahih manin ah Kawlgam a ding zong thu kingen, i dam nading ahi zong thu kingen, Topan a hoih pen vive hong sem hi cih pen i up ngiat ding, i san ngiat ding, i lungkim ngiat ding, tua zong gen nuam ing. Tua i tak ciangin ah cikmah hun in ah Topan eite a ding siat nading gel ngei lo, ken zong um hi Kawlgam pen a lamdang a kha khanlawhna hong tung ding. Tua pen kamsangten zong gen a kilamin i siat nading hi lo. Tun pen tu bang bang en ei i Zomi tatsat lo, thunget bek hi lo. Mun tuamtuam a thu kingen. Tu laitak bang pen ni 10 thunget zong, tua Sia Ma Khin Ni Wei te in ah makai in ah nitak nai 8 pan ta. October ni 5 dong cih dan. Tuate tatsat lo thunget cih khawng, Quinset thunget cih zong, antan ni 30 mai zong a tuamtuam thunget kinei tek, pawlpi kim tek a kingen, thu um mite a phuai laih kingen. Ahi zong Topan dawng nai lo hiam, dena i cih mah banga bang dia, bang hang cih i dot ding tampi om mah ta se leh Topan dawng lo hi lo, a za lo zong hi lo. Ahi hang i tel ding pen Topan ah ei a ding siat nading a gel lo. Ama kiangah kisik kik a i zot ding. Ahih kei leh ama i lungkim za thu kingen nai lo maw? Ahih kei leh ama i hun cing nai lo maw? A hang pen en i theih lo hang Topan ei a ding siat nading a gel lo Pasian hi in ah. Ahi hang i lamet pen a sawt lo a Kawlgam ah kha khanlawhna hong tung ding, tua pen i lametna hi. Amen. Tua i tak ciangin lungkia lo ding hi hang. Lungdam kohna tawh Topa kiang zuan veve ding hi hang. Tua hi leh Topan eite tungah lungnopna, kuama piak theih loh lungnopna, a kicing lungnopna Topan eite tungah Jesu Khrist hang hong pia ding hi. Ama i thukham i zuih man hi zaw lo in ah, ama i hehpihna kicinna ei tungah hong tungsak ding a koikoi ahi ta leh. Tua i tak cianga thu mah ngen ding hiang. Topan eite pen a kha kunkun ding deih lo, a thumthum ding deih lo, a manmante kha ngei, dollar kha ngei, suaizi kha ngei cina eite pen a thumthum ding deih lo, tuate tawh ei kisai lo. Ei pen Topa kammal sungah nungta a, Topa thu sungah kalsuan a, Topa deihna bangah i nuntak ding, Topa sungah lungdam den ding Topa deihna hi cih pen gen nuam ing. Tawpna bang gen nuam kei hiam cih leh, hih Lai Siangtho pen 2013 kum in ah kum thak a Lai Siangtho me ka sawk ua leh tua Lai Siangtho ngah. Ina tua khit tak cianga a sawt lo in ah kamsang pawlkhat, thungente pawlkhat pai in ah thungen in ah, Topa in ah Philippi lian 4 a neu 4 pan 7 sung na ngah ding pia ei ci. Aw lungdam ei ci, ha, kum thak a ka ngah tawh kibang si ei ci. Tuate sawt lo khat phuai khan pai leuleu thungen kong in. Tua kammal mah amah a kiciam zong hi lo, mun khat pan zong hi lo. A hianga hih mun thum pana hih kammal ka ngah tak ciangin ah bang phawk hiam cih leh Topa, hih pen Topa in ah tukum pen kei pen a lungdam den ding, lungdamna vive hong musak ding, Topa in ah ama hoihna vive hong musak ding ahi ve maw ci-in ah ngaihsun. In ah ka lung zong dam mahmah. A hiang tua 2013 kum pen haksat kum, ka khas, ka dah kum, ka tuah nop loh, ka tuah khak kum, ka lamet loh teng bang teng hiam cih leh tua kum pen ka teekpa hong si, ka it ka pasal in nusia, tua tek ka pianna ka pa nusia, kum khat sunga thum bangin nusia. A bangci Topa na kammal in ah lungdam den ding ci-a, lungdam ding ci-a bang dia lungdamna hong pai lo a, dahna vive hong pai ci-in ah Topa tungah zong complain ka tet tak ciang Topa in ah Kha Siangtho in hopih in ah hih kawmkal ah i lungnopna, i lungdam i koh zawk ding Topa in a deih hi cih pen Topa in a thak hong phawksak in ah hih kammal pen cu-a hong pia khol hi cih pen a thak a phawk ing. Tua hi tak cianga lungdam ding a om cianga a lungdamte bek hi lo a, lungdam huai loh hun ah zong a lungdam thei ding Topa in ei teng deih hi cih pen gen nuam ing. Tua hi cianga i nuntakna sungah nisim Topa tung lungdam ko den ni. Topa zia bangin, mite Topa zia bangin i nuntak theih nadingin Topa kammal sungah tha la in ah mite lakah khuavak a tangsak ding le na khempeuh ah lunghimawh pahpah lo in ah Topa in a deihna om ding hi, Topa in a hoih pen gel ding hi mah ci-in ah upna le lametna tawh Topa tungah kinga in i sapna, i deihna khempeuh pen lungdam kohna tawh Topa kiangah a ngen den thu, i thungetnate zong thadah lo in ah mai hanciam semsem in ah Topa in vek hong pia ding hi mah ci-in ah lametna tawh a mai a zong semsem, thu a ngen to semsem dingin i vekpi in ah tha i lak ding. Tuni in ah hih teng tawh hong hanthawn suak ing, lungdam mahmah ei. Topa in i vekin thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam mahmah ei, Siamah Nun Thang ah hang ei. Tuni nong hanthotnate, nong hopsawnnate tungah nakpi tak lungdam ei. Topa in ah na nuntakna nakpi tak hong zang toto lai hen la, mi tampi takin thalak nading, thangah nading, tua mah nang tung panin a ngah Topa sathau nilhsa na hih mah bangin tua sathau nilhna Topa man hong kipsak toto hen o. Lungdam lua mahmah ei. Tuna thuzaksak ding om le thuzaksakna hun hi hen la. Tuni in ah Zoom tung hong tute tung hi ta leh, Facebook tunga hong na ente tungah hi ta leh, ka lungdamna ka pulak nop ah Sia Kaipi tungah nakpi tak lungdam. Citak lua mahmah in ah ni 836 hi ciatciat a nupa uh a absent ngiat lo, citak lua pek mah in ah ka laisai hih na cihtakna uh bel thupi ei ci-in ka ci ngaihsut takteh Muangpite unaute i thupha san ding bel na lian hi, gik hi cih bel mukhol ing. Mi dan in ah thusuak mu kei bel kheih lo hang in citak taka nisim a hong phawng giahgiah, hong phawng giahgiah. Kei bang khuan ngen lo pia, kei le kei khuan ka kipiak hun zong om inah, tawlkhat bang kei le kei khuan kipia inah, ka lai sai ka khuan kipiak cing inah, hong zom zel ni ngei kici zel in Sia Kaipi kiang. In nakpi tak Sia Kaipi te nupa tawh zong nakpi tak lungdam maw. Amau citak taka hong phawng toto inah, a zomzom thei suak hiang nakpi takin lungdam inah, Topa na nupa mawhna, cidamna ramna hong sak toto hen o. In hia, Sia Kaipi amah hun a pia hi ni inah, man gen nop ahi zong, tangko nop ahi zong a om leh tua tangkona hisak ni aw. Khai le guai, lungdam ei. Masa penpen inah, hih ciang dong mangtunpih Topa tungah lungdamna ko mu nuam masa hang. In i thungetna pen khat kia i hanciam zawh thu hi peuhmah lo. En zong ei nget hun a nai khat sung kiukiau tua thu a kingen hi. Thungetna mun ei Satan tek ci ding hiam, ei lakna lem penpen na mun dingah thungen a, ei om mun tek pan Pasian kiangah thungen a, i kalsuan man, i kipiakkhiat man inah, i thungetna a zom toto thei suak zaw hi hang. A kei i kipiak zawh man le kei hanciam zawh man hi peuhmah lo. Thunget ding pen mihing inah a kilunggulh tek, thupi a kisa tek inah pin hamsa peuhmah mawkin maw. In thunget deih lo om lo, mi inah hawhte thungetsak un ci, ngen dah mai vua a ci om lo, a lai lunggulh ung ei, tua teng tua teng a kici tek hi in thungetna deih lo kuam om lo hi. Ahi hang inah thungetna kihel ding pen a haksa mahmah kawmkal ah, no teng inah thungetna kuhkal citaktak inah ma nong pan man un ah, i thungetna pai toto thei suak hang. In khat veivei ka et teh, no na etsak ngei uh tam thei khang in. Kia ka thanem, ka thangah lohna khat bel, i thungetna group en in, a thungetna mi, i Viber group sung bang pana pawlkhat a na taikhia kia, na taikhia kia, thangah mel lo e maw. Bang cia phai a maw, cia mau thungetna, bang ci ding ia, phone set a phai iam ci khong ka ngaihsut khak hun zong om zel. In e mawk peuhmah hi, kei a hi lopi, Pasian a e mawk lo maw ci inah, ken thungetna ap zel inah, aw, Topa inah, amau zong haksatna nei hi ding, amau Pasian i geelna om in teh cih teng tawh tha la toto. In mi tampi tak mah a taikhiate sangin a kip lai mi tampi tak om zaw mawk ahih manin a tuate hangin a lungdamna ko hang. In nomau tekin na om nam khual tek pan un ah, citaktakin thu na nget uh manin, i thungetna zom toto te, zom toto thei ahih manin maw. Denin zong patung ciam nih put kha veng inah, patung zong nidang a hong kihel lo hi ven. A zi in thu a na nget le a zi thunget dan eng in, a zi eng a amah zong thungetna hong kihel hi ka cih dan a maw. In a innkuanpih nu Siama Man Ngaih tungah zong lungdam mahmah, amah thungetna na na citak lo mahmah ahih manin a veng, patung na lawh thei hiau mawk in tua bel na sia sa mahmah ing ei. Tua mah bangin i hih zawh na tek panin a i thungetpih ding mi a na zawn toto, na zawn toto a kei hih zawh hi het lo. I thungetna tun den a Siama Boih No Ba gen teh, a u nu Siama Cing Neu in nang thungen ngen nang zong kihel ve ci a, a u in a na zat zat ciang a thungetna hong kihel thei ciang maw. Tua dan vive a pai toto, pai toto in a giam a kikek toto hi maw. Lungdam mahmah hang, thungetna hong kihelte khempeuh tungah Topa'n a zah tampi in a thupha hong pia ngiat hen. Tua ciangin a Sia Thawn bang zong Norway pan hi in amah zong tua tengah thungetna na na citak mahmah. Tua banah zan deuh ka cih hang tuma kha nih kha thum lai khawng mah hi inteh maw, amau kiang panin zong thungetna ding khat na na pawl na na zawn in cih banga hong kibehlap toto, hong kibehlap toto. Tuate Sia Enpi, Sia Enpi zong ia U Za Lun le Siama Ngaih Lian ban a theih kei khak le, i Tedim a Pa Lian maw, Pa Lian i makpa hi in a, amah Tahan pawlpi ah na na ma na na pang hi in a, Tahan pawlpi ah zong koi ci hiam cih leh amah Kawlzang a ding teng khempeuh pen Kawlpi dung suk teng le Pidawta khawng a hong kihel teng, khuakim a teng maw. Tua thungetna laidal ding. Tedim ah zong tua dan kibawl hi ven, ci pong mawk in no na hih ve ua cih theih lai pha lo in a pin. Sianpi tawh ka kithuzak le Sianpi in zong hoihsa in a, amah mah in Kawlzang a ding na na tanupa in a, Siama Cing Neu tawh, tua ciangin a Siama Mang Nuam, Emmanuel a maw, tua teng amau teng na na kipawl in a Kawlzang a ding kha khat a khat vei ta tua i thungetna teng pen na na print out uh in a, a yang a en a fan nei cih bang lai peuhmah lo in amau teng a mah na na zong, amau teng mah na na hih in tua na na print out in a, Kawlzang dung suk teng a thungen ta ding in a, a lem thei bangbang in a khawk khawk in a na na hawm uh. Tua ciang Pidawta lam a zong na na hawmsak den uh ahih manin tua teng hangin a thungetna pai toto, pai toto ahih manin tua zong Pasian hehpihna hong phat hang. In thungetna laidal pen Tedim a kipan hi in a, Tedim a pen ka ngaihsutna bang om masa pen hiam cih leh, hih thungetna pen phone a nei lo hon khat om in a, ka lungsim hong khoih mahmah pen in bang om hiam cih leh, Lamzang a Siama kua hi pak ai tawh, Siama a min mangngilh pak veng aw, Siama nung, Sia Thang Go Khup upa tanu maw. Tua amah tua pa Tuiphum pawlpi a sem in a man zong Lamzang a tavuan na la laksak in a, tua hih i phone hong kiphiat ma pek hi pa aw. Tua hun lai a thu kizakna lem mahmah in kithuza zel in. A man bang ci hiam cih leh, hih thungetna teng khempeuh nupi pawlkhat phone nei lo om ci. Tuate a dingin a ka khut tin a hih thungetna teng tua khawk khatna tua cina dam lo teng tua teng cin ka khut tin a ka teikhia in amau ka pia ci maw. Tua in ka lungsim hong lawng peuh man bang ci a pha hiam aw ci ngaihsunsun in a, tua leh hih print out ding kibawl leh cih na khat ngaihsun in tua print out ding, thokhiat nadingin a koi cih ding, computer khat vaihawm ding, printer khat vaihawm ding, koi cih ding, a tua teng internet lem kei le maw cih hi to zel in a tua teng tawh ngaihsunsun, ngaihsunsun a kom laitak a Bethel panin a, Tedim a Bethel AG panin maw, Siama Niangkhawm, i tamzaw i theih dingin a, Pa Hang Cin Hau monu maw. In ama pa pen Tedim a ta chairman. In tua tawh ka kithuzak uh leh, aw sia ko i BAG sunga teng maw, ko thungetna hong kihel teng ko tengin print out in, a hiang a haw, a mawkna in hawm kei ung, ka print out tak uh ciangin a, a laidal kitansak ung. Hei, idea hoih peuhmah lo maw ci. Tua teng leh amah tawh kithuza in, tua teng lian leh biakinn khang a tua music world te contact thei in tua pan a ka kihu leh hong lem peuhmah in a, ama kiangah ap, ama kiangah thungetna ding teng ap. Nidang a nipi nih khat vei ta hi in hong tam lo zek ahih ciang a kha khat khat vei ta ding in hi in a, kha khat khat vei ta kitho in Tedim kim, Tedim khuasung teng leh Tedim kim bang a ci leng Keizang, Lailo, tua ciangin a Teklui, Haupi, Laitui, Kaptel cih dan khawng a kihawm hi in a, Tedim lian a bang pen thoh khat takte 180 ta bang a kihi in, tua a sum ding, maingapna thu tawh U Daw Mi hopih in, U Daw Mi tua dan om ven, nang a masa pen hong sik mai dih aw ci, tua khit takte Siama Niangkhawm le Sakol lam panin a Siama Cinpi, tuate tavuan gal piak mai in amau tengin a hong vaihawmpih in a lusian hong zonsak maw. In ka ngaihsutna ah gamdang a zong lawmte kiangah huhna ngen in leng dollar 100 200 hong pia zo ding maingap zong om. Ahi hangin a ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, David kumpipa in a midangte i sum min Pasian biak nading, Pasian biakpiakna adingin a kuama sum ka zang kei ding hi, kei sum mah ka zang ding a cih mah bangin inn phual ading hanciam phot mawk dih ni cih teng tua amau teng gal hanthot in, tuni ah Sia Enpi hi ta leh, Tedim ah hi ta leh, thohna teng khempeuh ah gamdang sumpa kilkel lo a inn phual zang pan a amau a na tang phut kei uh hi maw. Tua teng hangin a lungdamna thu hong puak beh nuam ing. Tua ciangin a Zangkong panin zong ci leng, Go, Niang Za Go tawh kithuza in a, aman zong na na hanciampih in a, Zuzana panin a TBC Wire Sia Khai No kiangah maw, amau zong amau kim a ding teng tua danin a na print out zel in. Cihnopna ah, a phone sunga thungetna i lem kuakuau den kei pen nuam loin print out in om hi ni leh tua thungetna nuam ahih tak cianga cih teng tua hi. Ya, tun hong kihel thei in Sia Enpi mahmah in zong hanciam, cihtakin hanciampi ahih manin lungdam mahmah. Tedim panin zong Siama Niang Khawmte, Siama Cinpite zong lungdam mahmah cih tua no teng theih dingin ah hong pulak nuam hi ngei. In, tuni ciangciang i thungetna a pai toto pen kua sep zawh man hi peuhmah kei, nang tektek, nang ngiat ci taktaka nong ma nong pan manin a i thungetna pai toto hi. Tuni-in ah Siama nu in hun zatna hong gen mahmah in thang, i thungetna teng khempeuh dena ka thangahna pen thu ngetsaksak na Lamka Siama nu khat in i thungetnate, i thungetsakte hong sih ciang sia nang na koici khansa le ci hong dong kiaukuau ta dih dih. Thanem peuhmah, hong nusia zak takte ka thanem peuhmah in ah, dah mahmah a million i kimuh ngei lo hang ka ci le sia tua dan ding hi lo. En thu i ngetsak, thu i ngetsaksak in ah Pasian in a damsak thei pa hi, Pasian kiangah i gen hi, Pasian kiangah i ko hi, Pasian in a ut teng damsak ding hi, hong damsak ta kei le zong Pasian deihna hi ci. Tuni-in ah Siama Boihno in tua hong repeat lian in ah tua zong thangahna khat hi, Siama nu tungah zong lungdam mahmah hang. In maban kalsuan nading teng khempeuh ah tu lianin ah i thungetnate zing a thai ah mu pah zangzang peuhmah khang ahi hangin ah, citak mahmah in ah, mapang tentan teitei ni. No, i panna tek, i omna tek panin ah mai panna hangin hih ciang kalsuan to thei hi hang. In, a mi hong kiam phial ahi zong, Pasian in a citak, a citakte mah hong sawl behbeh ding hi ci. Kei bang zong ka thungetna, ka pulak zel Topa i thungetna munah thungen dinga sathau na neih thupha na piak na ciapteh mite tawh kibel pawlsak inla mi tamzaw sem hong sawl in ci-a thu ka nget toto hi maw. In no zong tua bang tek mah in a thu na na ngen un le cin i thungetna tu lianin bel pasansial nek hong bang zangzang kei in sam na ven cin na hiang, guak suak peuhmah kei ni, Pasian in hong pawh lai ding hi cih tua lungdamna thu hong gen nuam hi ngei, lungdam mahmah ei. I maban i theih zah tekin a kalsuan to tekin a, tua ciangin a lawmte kiangah zong kei ka thungetna pelh zel vengin a ci khawng zong om in, tuate kiangah bangci ka hiam cih leh guai, i nisima i nget hi na, vai tuamtuam kinei takin a baih lo hi. Kei bang ka thunget hun a cin ma in vai dang tua hun a ding vai khawng kipelh thei lo ka neih leh a tua cin ma in a thu ka nget hun om. Ahih kei leh tua ka thunget hun ka nget theih lian kei leh zong tua khit ciangin a ka nget hun om. I hih theih hun lianlian in bel hi thei leh bel lem peuhmah, hoih peuhmah hi. Ahi hang a ni kansak ngam keng in, kei hun lianin a ka nget theih kei leh zong a ma in ka nget hun om, a nung ciangin ka nget hun om. In tua bang takin a mapang to ni ci-in a na hanthawn zel ing in a maw. In, i thungetna bel, kei na na nisimin na na pang zo keng ci-a zong kisuan ngaihsut ding hi, hi sa keng. In ka lungngaih toto takte hih thungetna khat vei hong kihel a, minute 5 bek thungetna hong kihel zong manpha sa mahmah ing cih tua hong gen nuam ngei. In maban kalsuan nading teng khempeuh Topa'n mang panpih ngiat ding hi. In i thungetna pen guak suak lo hi. A thulu teng na en suk leu cin ei personal a dingin a, i thungetna pen om het kei mah ahi hang, mite a dingin a thu i ngetsakna pen in vanglian hi. Ei a ding zong Pasian in hong tamasak lo ding hi. Topa'n hong tonpih lai ding hi. Thanem kei ni. I theih zah in a hanciam tek ni. In tua ciangin a i veng kim veng pam ah gen zawh ding, zot zawh ding, pawl zot zawh ding i neih behbeh leh zong i batna tantan ah gentehna bang Siama Ngaih Lian bang, hun zang ding a khuakhua a pai takte tua teng a nupi hon khat bang a man nong kaikhawm dingin tu teng, tu teng ngai ngei, tu teng na na go bo, tuate na nai tu zah ngen di ci ei cih khawngin ang zasak giapgiap leh bel kihe het lo ding dan hi ei. I paina tek panin zong tua hoi khat toto leng cih tua hong zasak nuam ngei. Lungdam mahmah ei, Topa'n na mimal khat ciat thupha hong piaksak hen o. Tuate i Zoom zat den kei zong pen a kinei zo lo in Sia Go Van in kei a kizang thei hong cih ciang a, Tutung a senpi dia lawm zong kici nawn loin, i zum hun ding tua ni khong ngaihsun a ngei a ci ziauziau a zasak hi mai. In aman a hun hong pia, zum hong zatsak. En a nei zo hi lo, a nei zo hi lo i takte aman a hun hong pia ngiat. In amah mang kihel ngiat in, a lawmnu zak lo ka, a lawmnu bel hampha giugiau hi cih ding lo ngal ka gen beh ding thei keng ei. Matang lungdam ei. In Topa mimal khat ciat a tangin thupha hong pia hen aw, tuni siamanu tung pan zong lungdam ei. In mai kha kha khat ciang khat vei ta hi ciangin zong tuni ang kihel teng peuhmah mai kha ciang zong pel loin kihel ngiat ni ei. Lungdam ei le Topa na vek un a thupha. Lungdam ei, Sakaipi. Topa nang tonpih, thupha i kalsuanna, i kal tantan a sim hiang, Pasian mai le mite mai-ah kisialhna cih hi peuhmah kei. I kalsuanna kal bangzah suan ta hiam cih i simna bek hi. Kal 800 le kal 30 le kal 6 a cin ni maw tuni. Ina, thunget i kipan a kipan, a pelh velh lo a thungente, Kha Siangtho letsong a tuam vilvel a ngahte hi uh cin, hampha, mi hamphate hi uh ci. Ni 800 le ni 30 le ni 6 pelh velh lo a thungente bel hong eng ngiat ing ci leng ka cihnopna kitel pante nakpi tak lungdam maw. Ina tuni hanthotna hong pia Siama Lun, Siama Boihno i thungetna tawh i hunte mansak ni in, tua khit teh part 2 ah kihel nuam lai teng kihel lai ni in, tua part 1 i man takte live stream, live nawn lo ding in ah, ei Zoom teng bek hi ding in, tua takah ei innkuan i mimal thunget pulak nopna om leh pulak in ah tuate, i vek man ah thungen zuahzuah ding hi hang cih gen nuam hang ei. In tua hun masa i khup nading in ah Siama nu thu ngensak ni. Bang hang hiam cih leh live ah i personal, i mimal vai i thunget takteh a lem het loh hun zong om thei te maw. Ei teng a tuam in hi zaw hen la, hun tomno khat la kik ni in ah, ei teng khiamphat ni mate, tuni a tu teng khiamphat ni in ah tuam in ah ei innkuan mimal vai thungetna khat nei ni in. Tua hun masa, lungdam kohna Zoom pana, Facebook pana hong en, Facebook pana na tu om ahih teh amaute tawh hun masa i zawh nading Siama Lun thungetna le thupha piakna tawh hun masa mansak hi sak ni ni ei leh. Ngen ni maw. Nungta kong biak uh Topa Pasian, na tungah lungdam ung. Pa aw, na it na tate Topa Pasian, nangman, nangmah tawh holim dingin Topa, kote a ding ahi zongin, mi tampite a dingin zongin, palai sem dingin ahi zongin, nangman nong makaih a, nong kalsuanpih a, ni 836 dong nong tonpihnate nuamin lungdam thu kong ko hi. Pa Pasian, kha khatkhat vei hih bangin Zoom panin zong Topa fellowship hih in Topa, aw, kote kimuhkhopnate zong kha simin nangman nong tonpihna, nong kalsuanpihnate hangin nuamin hehpihna kong phat uh hi. Pa Pasian aw, tuni tak mahmah zong nangman a thakin kote tawh omkhawm na hihnate nuam ung. Pa aw, kote nuntakna sungah Topa, aw, nangman mun luah ngiat a, nangmah tawh tonkhawmin kalsuan ngiat a, nang sungah nuamsa thei dingin thupha hong pia na man ka nuam uh hi. Hih bangin Topa Pasian, a vaihawm makai hi Sia Kaipite ahi zongin, aw, Sia Mungte ahi zongin, Topa Siama Dan Ngaihte ahi zongin, nangman Topa mimal khat ciat tungah a thakin thupha hong piaksak lai ta in. Pa aw, kote nangman nusia lo a ompih den a, hih ciang nong tonpihnate ka muh uh ciangin lungkiat ding om lo Topa, na tungah lungdam ko ding sim loh leibat dang nei ko ngei Topa. Nangmah hehpihna kicing hi. Thungetnate zong hong dawngdawng Pasian nangmah na man ka nuam uh hi. Thunget ngah lo ka hi kei ua, ka thungetnate uh a hoih zaw in nangman nong kalsuanpihna, nong dawnnate ka tel manin Topa nuamin hehpihna kong phat uh hi. Pa aw, tunin Topa Pasian, hih mun san a kihel mimal khat ciat tungah thupha om ta hen. Aw Topa Pasian, nisimin naisimin thungen den nang tawh holimna a nei mimal khat ciat tungah thupha om ta hen. Kha Siangtho in na tate hong hopih lai ta in. Na thusim teng hilh lai inla, nangma thu thuk teng lak lai ta in. Nangma zia le tung teng lak inla, nangma deihna bangin Topa, na tate kamte hong hunsak lai ta in. Nang tawh kinai zaw semsem in Topa, aw, mi tampite a ding, gam le lei a ding Topa, aw, palai sem zo semsem dingin, aw, citak Topa thuman, Topa thungen na ta tampi teng puak lai ta in, Topa Pasian na tawh lungdam tun tak hunte ah hun nuamte nong kalsuanpih, nong zawhpih, nong ompihna ten nuam ung, na hehpihna kicing hi. Mailam ah zong tonpih lai ding na man kan nuam uh hi. Tua sang a kicing zaw in Topa nangman kha lai ding na man kan nuam uh hi. Na hehpihna na tate ding kicing hi cin lungdam ko in, mimal khat ciat tungah a thak a thupha hong pia lai ding na man nuam in Jesu Khrist min tawh na hehpihna pan na khut sungah hong ki-ap kei ung Topa ka Pasian aw. Amen. Amen.